Bonswar, nou bilten pour sa Vandredi le 20 Zilyet, nou konmans avek gran tit. Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon i dir progranm metadonn pa pe donn okenn dimoun ki bezwen sa servis larzan. Ziz Bernardin Renaud in rann rapor lanket dan lanmor prizonnyen Steve Khan avek Prezidan Faure. Prezidan Faure in sinyen pour fer drwa akse a lenformasyon vin lalwa. E lo kote enternasyonal, gouvernman Sid Soudan in fer propozisyon lo en nouvo lakor partaz pouvwar avek son bann oponan prensipal ki ava met lafen avek lager sivil dan sa pei. Bann detay aprezan, progranm metadonn pa pe donn okenn dimoun ki bezwen sa servis larzan apre ki zot in fini pran sa latizann. Se Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, ki'n fer sa kler. I azoute ki selman 24 peer educator ki swa pe servi oubyen in aret servi metadonn ki pe ganny peye pour travay avek sa bann dimoun ki servi eroin. Les Mamelles i parmi senk distrik ki Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, i donn metadonn 425 dimoun regilye ki anvi aret servi eroin. Sa servis in enn ki'n lev bokou konsern parmi lasosyete. Mwan mon kontan kot mon staz mon'n arive. Mon pa pe fim ankor drog. Selman mon le lasistans. Parey zot dir lo progranm, lo bann zournal, pour dir zot pe donn larzan, nou pa ganny larzan pour pran metadonn. I annan alegasyon ki i annan kliyan ki pe swiv progranm ek lazans ki pe ganny peye 300 roupi par zour e 3000 roupi par mwan. Lazans, nou le rezet sa bann alegasyon e nou le reasir piblik ki sa i pa leka. OK? Par kont, konfizyon ki'n kapab annan, se ki akoz nou annan bann peer educator ki travay ek nou, ki pe asiste lazans dan tou sa bann progranm ki delivre. Peer educators i senpleman bann dimoun ki'n deza lo sibstans zot menm e ki zot in swiv progranm, en progranm reabilitasyon, e zot prop zot pa pe servi drog. Zis pour azoute, lazans in train 45 peer educators e pour le moman nou annan 24 ki aktiv ek lazans ki pe ed nou dan nou bann progranm toulezour e bann progranm tel parey ki outreach dan distrik, sesyon pour bann dimoun ki ankor pe servi sibstans ki lo nou bann progranm. Sete Sef Zofisye pour Lyezon, Manmzel Marie-Josette Louis, Sef Egzekitif, Manmzel Beryl Naiken, ek Depite Geralda Desaubin, ki ti donn klarifikasyon lo servis metadonn ki zot pe ofer dan bann distrik par rezyon. Sa lazans i ofer de kalite servis. Sa i kan en pasyan i kit Wellness Centre, i kontinyen ganny tretman, konsey ek sipor. Lot i o nivo distrik kot bann dimoun i lib pour servi metadonn. Tou dimoun ki antre dan nou sistenm, whether low or high, zot antre dan nou sistenm, nou screen zot, nou fer bann different level of test. Everything ki nou fer i evidence based. So nou pe monitor, zot ganny dan konsiltasyon. I annan en progranm nou fer li ki during the week, i annan dimoun available, counselors oubyen peer educators ki la available. Lenformasyon i ganny pase anba zot e i ganny mete dan nou data system. Mon pou dir ou fransman, sa progranm ki la, it was my dream. Se sa ki mon ti oule e pe mars perfectly. Mon pou dir mersi a gouvernman, zot in fer en keksoz ki byen, e mersi tou a bann dimoun ki'n siport sa deal. Pour bann ki pa pe siport sa deal la, mon a dir zot en keksoz, bann la. Konnen ki ler zot al travay la, ler zot retourn keksoz la, kot zot la, zot pou war tou zot keksoz la. Sa progranm la, i pe anpes zot perdi sa ki zot in travay. Mon'n fer en ta mistake mwan. OK, mon'n deza menm pran transpor en boug, OK, kot mon ti pe malad, ki ozordi a deal i apiy mon leker fer mal akoz mon ti kas en Nwel ek en lannen pour en fanmir ki sa deal mon konnen i fer mal pour zot. Sa progranm ti konmanse Zanvye sa lannen e ziska Zen, 400 000 roupi in ganny servi pour servis metadonn dan bann distrik. Sef Egzekitif pour sa lazans, Manmzel Naiken, i dir ki adiksyon i en maladi e i merit ganny tretman parey en dimoun ki ganny kanser e dyabet. donn zot methadone, i pa en fason ki nou, wi, i may look like nou pe, supposedly, nou dir nou pe gard larzan, me selman i en fason pour tir zot lo sa eroin, met zot lo sa methadone ki pou gradyelman tir zot lo sa drog. E nou aim usually, nou se dousman, dousman, taper down, ki zot a sorti eventually lo sa methadone, ki zot kapab viv without any lezot sibstans ankor. Be selman parey nou dir, pa tou dimoun ki parey. I annan dimoun ki kapab recover vitman, i annan ki recover, ki pran en pe plis letan pour li recover. Sa progranm methadone i osi annan bi ed sa bann dimoun pour al travay. Vi ki zot ti dir zot ti pou donn bann manrmay bann lanplwa, bann travay, konmsi motivasyon. Akoz sa bann manrmay pa kapab zis vin pran methadone, apre pour zot asize, pour zot isi laba. Zot bezwen annan en lanplwa. Pour sa lazans, sa laliny dimoun ki kontinyelman agrandi kot bann stasyon ki ofer servis methadone, i en gran pa ver esey redwir lakantite dimoun ki servi eroin. Ziz Bernardin Renaud in prezant lanket ki i ti pe fer dan lanmor Steve Khan avek Prezidan Danny Faure ozordi. Nou a rapel ki Steve Khan ti en prizonnyen ki ti mor le 21 Zanvye sa lannen lopital Sesel. E swivan son lanmor, Prezidan Faure ti demann avek Ziz Renaud pour fer en lanket dan sa ka. Shannon Alazki, ser Steve Khan, i rann en vizit kot latonm son frer ki ti mor lopital Sesel le 21 Zanvye sa lannen. Steve Khan ti pe servi en santans 5 an prizon pour vol. Le 12 Zanvye sa lannen, i ti admet lopital pour douler dan likou ek palpitasyon. I ti mor 9 zour apre. Khan ti pe osi servi drog, en keksoz ki ti fer avan al prizon e menm dan prizon. Dan en antretyen avek son ser, Shannon Alazki, en pe letan pase, i ti dir ki malgre tou, sa fanmir ti touzour siport Khan pour fer sanzman pozitif dan son lavi. Ki'n arive pour li pran sa semen. I ti annan tou sa ki i ti bezwen, i ti annan son ledikasyon, i ti annan lanmour son fanmir, tou sa ki i ti le, son paran ti provide pour li. So, nou ankor demande ki ti mank li. I ti annan en kantite keksoz ki son bann zanmi ti napa. I ti dir i ti anvi fer sa sanzman. I dir i anvi sorti dan sa lavi e refer son lavi. Akoz i'n war mannyer fanmir in ralye pour siport li, pour la pour li, pour ed li letan i ti lopital. E plis ki sa, mon krwar in remarke pour dir son lavi pe konmans ale. Nou ti toultan annan sa bann konversasyon ki nou ti fer ant nou de, and mon toultan donn li sa lespwar ki ou kapab fer li. Ou kapab fer li akoz ou annan sa sipor, fodre ou pran lo ou menm. Swivan son lanmor an Zanvye, ti annan serten dezapwentman lo kote son fanmir ki ti dir ki lotorite prizon pa ti enform zot letan ki Steve ti'n admet lopital. Ti osi annan serten konsern konmkwa ki Steve ti pe ganny akse avek drog dan prizon. En keksoz ki normalman pa merit arive. Dapre rapor Ziz Bernardin Renaud, swivan lanket dan sa lensidan, in dir ki Steve Khan ti ganny bon tretman medikal. Par kont, in rekonnet serten defayans ki in fer rekomandasyon lo la. Mon'n vwar son tretman ki ti gannyen dan prizon medikal. Mon krwar napa nanryen ki'n mal avek. Mon'n regard son tretman ki ti gannyen lopital avan i mor. Mon pa war nanryen ki'n fer mal lopital. E i annan, wi, en pti defayans ki prizon, ler i ti admit lopital, pa ti enform son fanmir. Alor, mon'n fer serten rekomandasyon ki pou fer dan lefitir. E kot i konsern akse ek drog dan prizon, wi, mon'n war pour dir i annan, e menm sa garson ti annan, me selman sa bann keksoz mon'n war, mon'n dir dan mon rapor ki prizon pe pran kantite aksyon neseser pour anpes sa bann keksoz arive. Apremidi, Ziz Renaud ti ofisyelman prezant sa rapor avek Prezidan Faure. En rapor ki ekspekte ganny pibliye lo sit web State House. Prezidan i pe pran rapor, i pe pas ladan, e pou tir bann, pou vwar ki mon'n ekrir, vwar bann keksoz ki mon'n trouve, get bann rekomandasyon ki mon'n fer, 12 rekomandasyon. Apre, li, i ava konsilte ek son bann dimoun konsernen dan son gouvernman, ki fason pou fer pou rektifye bann sitiasyon. Letan nou ti kontakte en manm fanmir Khan lo sa size, in dir ki i ti okouran ki rapor pou sorti byento, me i pa okouran si Ziz Renaud in prezant sa rapor avek Prezidan ozordi. In osi dir ki i prefere vwar sa rapor avan donn en reaksyon lo sa size. Proze lwa akse a lenformasyon in fini vin lalwa. Prezidan Danny Faure ti sinyen pour fer drwa akse a lenformasyon vin lalwa bomaten dan en pti seremoni State House. Minis pour Lenformasyon, Vincent Meriton, i dekrir sa lalwa konman parti en revolisyon. Prezidan Faure ti siny sa lalwa dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, Attorney General Frank Ali, Ombudsman Nicole Tirant-Gerardy e lezot envite. Lasanble Nasyonal ti diskite e aprouv sa lalwa le 22 Me sa lannen, apre ki ti'n ganny pibliye dan Gazet Ofisyel le 24 Mars sa lannen menm. Bi se donn manm piblik akse a plis lenformasyon, apard serten leksepsyon, ki Minis pour Lenformasyon Vincent Meriton i dir i a donn zot plis pouvwar pour partisip dan travay gouvernman e zot prop zafer. Sa lalwa i en parti desiziv dan revolisyon ki mannyer nou gouvernen, dan revolisyon ki mannyer nou zer lenformasyon, dan revolisyon dan fason ki mannyer nou transmet lenformasyon avek piblik. Pour note ki drwa akse a lenformasyon i garanti anba Lartik 28 Konstitisyon Larepiblik, e Msye Meriton i agree ki i reflekte larealite, vi ki sa lalwa i an akor avek prensip bonn gouvernans, latransparans e rann kont ki Prezidan Faure in adopte pour son gouvernman. Prensip i dan Konstitisyon anba Lartik 28, e Prezidan Faure, konman in aksed o pouvwar, in fer latransparans, bonn gouvernans avek rann kont vin bann pilye enportan son gouvernman. E deswit, nou'n travay lo sa lalwa an servan model Linyon Afriken pour kapab met devan popilasyon Sesel, byensir avek laprouvasyon Lasanble Nasyonal, en lalwa ki pou permet donn piblik plis lenformasyon lo ki mannyer gouvernman i fonksyonnen. E wi, mon krwar i en fason lezitim ki Prezidan Faure i kapab pran, ki en keksoz ki'n vin devan deswit konman in antre o pouvwar. So wi, i reflekte realite. Aprezan, i reste tou en travay pour fer, tel ki apwent en komisyon ki pou fer bann regilasyon pour met sa lalwa an aplikasyon, pour bann minister, lazans gouvernman e lakonpannyen paraetatik apwent bann zofisye lenformasyon pour prepar zot pour konn sa lalwa e pour pare pour donn manm piblik lenformasyon ki zot pe rode. Minis Meriton i dir ki gouvernman pe travay avek Labank Mondyal e byento i annan en group ki pou vini pour konmans donn formasyon bann zofisye ki pou fourni piblik avek lenformasyon. I enportan ki nou tou nou konn sa lalwa, fil an egwiy, pour nou kapab apresye travay ki nou bezwen ganny fer, pour nou apresye drwa sitwayen, responsabilite bann information holders, responsabilite komisyon, responsabilite information officers pour fer sir ki lenformasyon ki gouvernman i zenere i kapab met a laporte piblik. Sa ki nou bezwen fer la ozordi, premye latas, se fer sir ki komisyon i ganny apwente. E mon'n eksplike, i pou ganny apwente par Prezidan an konsiltasyon avek Speaker lo rekomandasyon CAA. Le moman nou fini apwent komisyon, nou bezwen ganny, byensir, lofis, apre son CEO, apre, an menm tan ki sa komisyon, i annan en kantite travay i osi bezwen fer anba lalwa, kot i konsern bann regilasyon ki pou pibliye pour met sa lalwa an aplikasyon. Byensir, i annan leksepsyon ki pa tou lenformasyon ki piblik i oule i pou gannyen, tel ki lenformasyon personnel oubyen ki tous sekirite Leta. Komisyon Eleksyon in re-anrezistre parti politik Lafors Sosyal Demokratik. Sa i vin apre ki Lakour Dapel an 2016 ti ranvers desizyon ki Lakour Siprem ti pran, konmkwa ki Lafors Sosyal Demokratik, LSD, pa ti kapab anrezistre anba sa non pour eleksyon Lasanble Nasyonal akoz dimoun ti pou konfize dan eleksyon, vi ki i resanble non en lot parti politik, LDS, Linyon Demokratik Seselwa. E preski 2 an apre, sa parti, Linyon Sosyal Demokratik, in fer son laplikasyon pour li re-anrezistre e Komisyon Eleksyon in aprouve. Dirizan sa parti, Msye Charles Gabriel, i dir ki an vi bann devlopman ki pe arive, i santi ki in ler pour annan en lot lafors politik. Msye Gabriel ki La Digue e nou ti koz ek li lo telefonn. Nou ti pe espere, nou ti pe gete kwa ki pou arive, ki pou arive, ki pou arive. Me vi ki nou'n trouve ki pe arive ozordi, annan lot parti politik ki ti'n deza dan tan sorti, pe regroupe, pe reforme. Nou osi, nou war pour dir i annan nesesite, akoz nou pe etidye sa politik Sesel tre byen. Nou pe etidye bann dimoun ki menm dan politik tre byen. Me nou war ki nou osi, nou prezans i bezwen konte pour retourn ankor dan eleksyon, dan lot eleksyon ki vini. Akoz nou pa pe war nou al an avan. Nou pa pe war nou sa semen kot nou pe dir nou pe al an avan, pei pe progrese, Sesel pe al devan. Non, nou pa pe war sa. Sa koabitasyon ki mon trouve, ki mon pe etidye, politik ki pe ganny pase dan pei, nou pa pe al lwen. Nou pa pe al okenn par avek sa zafer la. E ou vin avek menm non, menm Lafors Sosyal Demokratik. Wi, akoz nou deza annan bann keksoz ki prepare pour nou kapab sanz nou non en pe pli tar, akoz nou'n fini annan tou nou bann zafer ki pare, me pour le moman nou pou tenir sanmenm sa non. E Komisyon Eleksyon i dir ki zot in re-anrezistre Parti Linyon Sosyal Demokratik akoz tou son bann dokiman i anliny avek demann dan Lalwa Parti Politik, Lanrezistreman ek Regilasyon. Nou pe re-anrezistre li egzakteman parey i ti vini ler i ti vin anrezistre. Tou son dokiman, son bann lalis manm ki ti'n sinyen, tousala, nou'n servi egzakteman parey. Zis nou pe zis remet li lo nou rezis konman en parti ki'n anrezistre. Oke? Avan nou ti bezwen tire lo nou rezis akoz ziz ti dir nou si nou pa tire, nou pou in contempt of a court decision e nou kapab nou tou al dan pas anler laba, so, montanny poze laba. Wa, e la, ler ti anmenn nou ankour, ti quiz nou, Msye Gapis alepok ki ti chairman, premye dimoun ki ti pas dan sa, anba sa zafer, se ti li. E finalman, i dir, ti donn nou 24 er, en, gras pour nou al retir sa non. E si dan 24 er, nou pa anmenn laprev ki nou'n retir sa non, vedir let ki nou'n ekrir sa dimoun tou, ben, konsekans pou grav. So, nou ti ale, nou ti ekrir sa let, sa parti, sa lider, pour dir sorry, nou pa kapab akoz lakour in rule ki zot pa kapab anrezistre mannyer zot ete. Si, omwen ki zot sanz zot non, zot sanz tou bann lezot keksoz. Zis non ki ti poz issue. Lares la, tou keksoz ti an ord. Eski prezan sa parti dan en pozisyon pour rod konpansasyon avek Komisyon Eleksyon? Lefet ki i pa'n ganny sans partisip dan eleksyon lezislativ. Pa vin rod konpansasyon ek biro eleksyon, akoz pa biro eleksyon ki ti met li ankour, se en lot parti. A en moman donnen, zot pe esey krwar pour dir nou ki responsab pour pey zot konpansasyon, be nou zanmen nou met zot ankour. Wa, nou, nou ti zis en parti akoz nou ti'n anrezistre zot, e apre nou ganny demande pour dezanrezistre zot. Nou pa'n zis dezanrezistre zot koumsa, nou ganny demande par lakour. E en court order, si ou pa comply, son rezilta se ou al dan prizon. Bann konseye rezyonal in pran par dan en rankont organize par gouvernman lokal pour ganny bann lenformasyon pour ed zot fer zot louvraz pli byen. Dan sa rankont, ti annan administrater bann distrik ek serten manm elekte dan Lasanble Nasyonal. Bann konseye rezyonal pou elekte zot chairman byento. E serten kriter ki nou demande an term zot kalite dimoun ki nou bezwen par rapor avek konseye. Dan sa rankont, sa set konseye rezyonal ti konn plis lo travay ki zot pou bezwen fer dan zot rezyon. Konseye spesyal gouvernman lokal, Msye Dan Frichot, ti la pour donn zot lenformasyon. Sa bann konseye rezyonal pou annan en rol pour sirvey e fer sir ki bann proze dan zot rezyon pe byen ale. E Msye Frichot i dir, bann konseye rezyonal pou fer sa travay lo en baz part-time, zot pou ganny en allowance 7500 roupi tou le mwan. Chairman li, i pou ganny 10 000 roupi par mwan. DA i annan en rol tre kle dan Regional Council, kot i bezwen donn lenformasyon konsey. Pour donn lenformasyon konsey, akoz se li ki la toulezour, ki war tou keksoz, si i annan desizyon pour pran, i bezwen dir konsey, be tel, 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 tel keksoz. E baze lo bann lenformasyon ki donn konsey, advice ki kapab donn konsey, konsey a pran en desizyon la. E desizyon ki konsey i pran osi, se tan nou deside, e sa DA i pran, i al enplimante lo kote distrik. E se la kot sa DA avek son striktir, i zwenn bann reprezantan gouvernman, bann lazans, e bann keksoz i flow. Aaron Bonlam i konseye rezyonal rezyon Sid. Son biro i kot sant kominoter Anse Royale. I dir ki son rol i pou travay ansanm avek bann administrater distrik ek bann manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour fer avanse son rezyon. Nou pou vin more like a manager. Nou pou manage district administration. E nou pou annan en oversight lo bann action plan, bann proze, bann problenm ki pe ganny fer fas avek, e nou, nou pou fer sir kot sa DA i deliver lo sa bann proze ou plan ki annan devan. So, i napa en kontradiksyon. Akoz nou toulede, DA ek councillors, nou bezwen travay ansanm, ek led MNA osi, dan nou kote, kot nou pou fer sir sa distrik ek sa rezyon i eleve. Akoz nou kapab pran nenport dimoun, nou tou nou annan nou lopinyon politik, regardless. E nou, nou bezwen fer sir ki sa travay ki pe ganny mete devan nou, i napa nanryen pou fer ek politik. E nou, nou bezwen montre sa. Konseye rezyonal pour bann Zil Pros, Alvin Grandcourt, i dir ki desizyon ki zot pou pran i bezwen dan lentere zot rezyon. Nou, nou la pour nou oversee, e anmenmtan, si nou annan bann lot proze ki nou santi pertinan, i bezwen ganny met devan pour ed lakominote, nou forward nou bann rekomandasyon, nou travay ansanm avek DA, avek MNA, ki nou fer sir ki bann desizyon ki ganny pran, i pour byennet lakominote an antye. I pa zis en kote oubyen serten dimoun ki pou benefisye. E anmenmtan, nou bezwen kit nou entegrite, nou, konman councillors, e fer sir ki bann desizyon ki nou pran i zis, e i pa pour nou byennet personnel, oubyen pour byennet dimoun ki nou pros avek. Nou bezwen travay konman en tim pour tou dimoun dan nou kominote. Sa konsey rezyonal pou elekte zot chairman pandan sa bann zour ki pe vini. De nouvel landrwa ki vann manze in ofisyelman ouver kot Airport International Pointe Larue, sa i The Coffee Club ek Burger King. De mark enternasyonal. Louvertir ti fer yer dan prezans plizyer envite. Depi Desanm lannen pase, zis anndan kot seksyon domestik kot airport, The Coffee Club pe deservi bann diferan pasaze ki pas la. En landrwa ki vann bann diferan kalite keksoz pour manze, bann juice e byensir kafe. E yer, apre anviron 7 mwan ki operasyonnel, in ofisyelman ouver. With a substantial increase in international airlines flying in and out of our international airport, recently we had British Airways, we had Air France return. It has been essential for SCEA to upgrade and expand the airport terminal so as to cater for the future, and at the same time develop services with renowned international brands, which will go beyond our customers' expectations. Burger King li, i anndan dan lasal depar pour bann vol enternasyonal. En biznes enternasyonal ki vann burger, li osi depi Desanm lannen pase i pe marse. Sa de landrwa ki vann manze i de brans Minor Food Seychelles, ki zot, zot en brans Minor Food Group International. I'm very pleased to say that we expect within 2 years that we will be 100% locally staffed, because all over the world we try to create that local staffing, and also we try to source as many supplies as possible from every country where we operate from. So we're very hopeful that we'll be able to find more and more suppliers and help create entrepreneurs here in the Seychelles that will provide us with baked goods, fresh vegetables, and not only just with our excellent staff that we have. Lefe ki Burger King i anndan lasal depar vol enternasyonal, se zis bann pasaze ki pe kit pei ki kapab al laba. Lo sa size, Sekreter Prensipal Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Gary Albert, i dir ki tender ti pour sa de landrwa kot domestik ek lasal depar vol enternasyonal. E ki pour rezon sekirite, sa landrwa kot Burger King i ete i restrikte pour bann pasaze ek bann dimoun ki travay la. Burger King avek Coffee Club, e sel lakonpannyen, ler zot in fer zot laplikasyon, ler zot in aksepte pour donn sa servis, zot in swazir airport konman lokasyon. So nou pa'n resevwar okenn laplikasyon from Burger King pour zot baze an deor airport, parey Victoria, elsewhere. So zot in demann dan airport e in ganny process isi dan airport. Msye Albert i dir ki sa de servis restoran i en fason pour amelyor servis ki Lotorite Lavyasyon Sivil i ofer sa 1 milyon pasaze ki zot gannyen dan en lannen. E vwala, se avek sa ki nou ariv ver lafen sa bilten nouvel an Kreol. Dan ankor en pti moman, zot pou zwenn Jefferson Kilendo avek nouvel sports. Me mwan, mon pe dir zot bonswar e pas en bonn sware.